Машаллах, Аллаху Акбар. Пополнение. Кеше ғана болған жоқ, кеше келгенде. Мынау бие жайынша жүрген ғой. Бөлінді пақырлап шетке шығып. Негізгі ерік кеше айтқан мынау қолдайын деп тұр деп. Здрасте, подписчики. Пополнение в наших рядах, как говорится. Вчера как было-то ходил, отделялся по краешку. Ира сразу сказал, что она будет жеребиться.